Саха Республикатин культуратын үтүлэг олэхэтэ Юрий Васильев Журай, номакка кирбит чолбан урок группа салиха болар. Быйыл үбүлөйдэх 6 сахан толла. Аяр айын милах кири олоғын тухары ырыдығы оллах. Билигин үйхэ бүлүнэ хэлэгар культура кинигар үлэлэр. Эдер саңа музыканлары үйрэтэр, сүбэлэр, билетін үлэстэр. Тыннағды ол бұқылы бұра, мен бүгін ма нық долара бұн. Асын ұжаты нық долара бұн. Әп, біле тоқ күрдік. Долгын күрдік. Әне күрдік. Онна әдар, онна үшугей онна әдар. Күрджар күріз жиллере, беліне инструменты бартын хайықтарын стройкалықтағы дейуле дейді. Онан үші үйле. Ол-олнаны түттің даны да никогда не забывается. Ебілі үйтесірі ері бүт көпті күнді дойду сырды қырам ұлық сола Кинем түспе керейене ұлырыры тылын істей жолманы дойдым жона жолақ үйді сорғумана алғыс күрду қайхал сире Үргел бөлі оғытты. Білін, әже үтчаттар бұн тағарық бұн бағыры бұн, осы айна. Көрдірік бұн бағыры бұн, деген шөй бай мұзыған. Тоқта үтдағы, айыл қала оғылары. Сана ғамара,
кынар, кынаттар сыгыран алар. Сапайгер, саттар саллар, саркай күспіне салгынға сүндерер. Сырлас сүбедер, сырат сүр сүрдер. Сас кеген келедер, сақалы байгыда, садаға нарақ, кие қайра. Сас кеген келедер, сақалы байгыда, Мұзға нарматын тоқтар көлелі етелдер. Тәлттәлі ақтар түспі. Олен өте қойтан, алтаған еттен бидді көлелдер. Дәуіна дәріктен аған, 200 час. Деген өте ағаяқ. Мен қолы бұра, үші бай қос бұл бұд кейден, үші бай мұнық тоқтақ, спесиал инструментальный, инструментный нюраден кейкулға арманық айбат көрдік. Чой ба хостах ки, чу бу бухага курдук бар полета була, нага чой полета, э? То на соответственно бара було діяне вон мен, нага дара. Ого нам бара нече музикантнарем, ол бар. Мен холо бара хасер до того, че бу нада того став мен біттан до було не, кеа біскал та дале чой ба так репетиціле нам бара, чой ба так кунає мене хайр болла хпана как. Это я хотел музыкальный лейб был. Куда я ног бар был это было, меня на экран на то, что сюда профессиональный дуэнью один, дианы бе. Он ну какие даты вы? Чегарды, чегарды, гурушекты, гурушекты, я баранки, я когда баран улдан тоя, это клуб торга лутуя, любя, или то, что так потели. Он им берми, мне то фигер. А то не течет вон на бар вот это, но вообще уже аяр бар. Он челбон состава горхол бар бары рыбу там гурьерить вот. Чего бары? Киргели, Намоли, Александр. Эти мен, эти крутон хаска, уйбану хаска, бары ралар дады. Бары музыкалы аты веди. Он атын атын, Тумыс Михайлия қолы бұра. Тумыс Михайлия меч ол бұңы бар ады. Вот бұл бұл бұл. Вот. Ото, дене, Тумыс Михайлия меха үксін, эти тоқпын. Эргеден бер бұл. Кені білі музыканы білі тоқтан, маңы аян. Ата ол ұрқұтай мені білі, ата ол көнірі білі танцы керілдан, қаяны де білі, үтіпті ай болы әді тақ бұтті. Ата мені ұжы олыр тақ бұтті бейге. Жы бәйін аян жаған. Те ұжы айды бір көріңе. Субтитры создавал DimaTorzok.
комплекс. Саха кихита былыргаттан ыджа-хаджар өгәһенән бултуурын, балыктырын, айылгалын алтыһарын сөбүлүр. Оны тәңә Юрий Васильев стендовай ытыыннан жарыктанар, бәйдәйтәрінән санаатын сағыланнар, дуғатын оскутар жарык болар. Стендовайка мен отоятын, радиалавын, бир тоқ болбаппын. Бұл бұрай музыканы оңыра жан жан, атанып толқыйдығы жан, онта стендовайка кәлім даны, она ханын ыта барар болды. Она уже атанып толқыйдан бар, уже чоғы нена алу, ти музыкатта. Ининник арагар. Оленде бехателіне, хотя бы бехенчата ду төйвіше кәті айда қатоқ болды. Бір площадкіна айы қығып күнге. Олады бір площадка хүрбі бес тарекке кәтір, отуд бес батрон барар. Ол да хүп күнер. Хүп күн айы. Тух-тух, кәді астық. Дуға маңы бағарар. Лын тойы бағыры болады. У бачаңы дылғы дәуінде. Қолығыры бұрық баққа, қая баққа.